Tab tom coj nej mus saib na, tam sim no tab tom yuav nyiaj yuav kub, tab tom khwv nyiaj online tau li no, yuav cov nyiaj Amelikas thiab nyiaj Nyij Pooj peb qho saum toj no, nyiaj Canada, nyiaj Nyij Pooj, nyiaj Australia, nyiaj Nyij Pooj. Tam sim no siv yog 51 xees yuav xwb, ib yam 51 xees, ib yam 51 xees yuav xwb, ces nws tau ib qho tau npaum li no lawm, ces no nws nqis me ntsis, thov nej cia siab zog. So, yeah, ces no tus account nws yeej nce thiab.